Kembali lagi dengan saya memiliki sebuah lagu Batak. Musiknya tidak kedengaran. Itu apa? Saya akan nyanyikan. Inang ni si bute Presiden margati berata son nama korupsi bohamai nunga godang naung diperiksa nunga godang naung di penjara dongan dongaki amang ni si bute tokin nai gilirata auditon nama sude hartata ukito nama sude sinamoti si tahun nama sude villa na di Puncaki hotel na di Medani seru mobil dot pabrik na di Batami jualon na namai lelangon na namai hepeng nai masuk duit tugas negara amang si matuam mobil na huleani hasil ni korupsi doi setung leas rohan marnida au helamon molo gabe masuk penjara villa na di Puncaki hotel na di Medani seru mobil dot pabrik na di Batami jualon na namai lelangon na namai hepeng nai masuk duit tugas negara amang si matuam mobil ngauleani hasil ni korupsi doi setung leas rohan marnida au helamon molo gabe masuk penjara molo gabe masuk penjara. Jadi sekian video saya. Itu hanya buang-buang suntuk saja. Ya, terima kasih.